מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף לז עמוד ב'. לאמיר נעמען דף לז עמוד א', גאנץ אונטן ביי די משנה. הבהמה והכלים כרגלי הבעלים. מיר גייען דא ארומרעדן תחום שבת. ווי מיר ווייסן, שבת, יום טוב, א מענטש קען נישט גיין סתם ווי ווייט ער וויל. דאס הייסט אזוי, ווילאנג איך וואוין אין א שטאט, מיין שטאט איז מיין ד' אמות, קען איך גיין אין די גאנצע שטאט. ווי גרויס אדער ווי ברייט די שטאט זאל נאר זיין, ווי לאנג ס'דויערט נאר צו גיין, וויפיל אמות דו גייסט נאר, מאכט נישט קיין שום חילוק. דאס איז מיין ד' אמות, דא האב איך קונה שביתה געווען, קען איך גיין אין די גאנצע שטאט. נאר די מינוט איך קום ארויס פון מיין שטאט, יעצט דארף איך אנהייבן אכטונג געבן. תחום שבת. 2000 אמות דאס קען איך גיין, מער ווי דאס קען איך נישט גיין. איז לאמיר זיך פארשטעלן א מענטש וואוינט ערגעץ אויף א פעלד, ער וואוינט אליינס, נישט דא קיין הייזער, נישט דא קיין שטאט, ס'איז גארנישט דא דארטן, דער וואוינט אליינס, האט אוודאי תחום שבת, און ער דארף יעצט אכטונג געבן, ער קומט ארויס פון זיין שטוב, האט ער 4000 אמות, sorry, האט ער 2000 אמות לכל צד, 2000 אמות קען ער גיין צו צפון, 2000 אמות קען ער גיין צו דרום, 2000 אמות צו מזרח, און 2000 אמות צו מערב. מער ווי דאס קען ער נישט גיין. וואס איז אבער דער מענטש, ער איז מחליט דעם שבת, איך דארף גיין צו א צווייטע פלאץ, איך דארף גיין צו א צווייטע שטאט, אבער איך דארף גיין צו צפון, און איך דארף האבן מער ווי 2000 אמות. אויף דעם זאגט מיר רבנן אז זאלסטו וויסן, ס'איז דא אן עצה, עירובי תחומין. מאך אן עירוב. דורך דעם וואס איך לייג אן עירוב, זאג איך יעצט איך וואוין נישט דא אין מיין הויז, איך בין קונה שביתה אויפן פלאץ וואו איך האב אראפגעלייגט דעם עירוב. און פאר דעם וואס דו קענסט יעצט טון איז, גיי בערך 2000 אמות אוועק פון דיין הויז, לייג אראפ אן עירוב דארטן, מיט דעם ביסטו קונה שביתה און דו ווייסט, דארטן וויל איך יעצט וואוינען. קומט אויס, דו קענסט יעצט אנהייבן צו ציילן ניי דיינע 2000 אמות לכל צד. קענסט גיין 2000 אמות לדרום, קומסטו צוריק אהיים. קענסט אבער גיין פונעם עירוב נאכאמאל 2000 אמות צו צפון. דאס הייסט, ווען איך שטיי אויף יום טוב אינדערפרי, צו שבת אינדערפרי אין מיין הויז, און איך וויל ארויסגיין, היות איך האב דאך געלייגט אן עירוב, האב איך באשטימט אז איך וואוין באמת נישט אין מיין הויז, קען איך יעצט גיין פון מיין הויז 4000 אמות לצפון, אבער לדרום קען איך שוין בכלל נישט גיין. דאס הייסט, איך האב מחליט געווען איך גיי וואוינען 2000 אמות אוועק, האב איך 4000 אמות צו צפון, אבער לדרום האב איך אלעס פארלוירן קען איך שוין בכלל מער נישט גיין. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן אזוי, הבהמה והכלים כרגלי הבעלים, דאס איז נישט נאר ביי א מענטש האט די הלכות, נאר דיין בהמה דיינע כלים האבן די זעלבע הלכות. דו קענסט זיי נישט נעמען ווי ווייט דו ווילסט, זיי גייען לפי דעם באלעבאס פונעם כלי, זיי גייען לפי דער באלעבאס פונעם בהמה. און פאר דעם זאגט מען די משנה, המוסר בהמתו לבנו או לרועה, א מענטש יום טוב קומט ער צו זיין פאסטוכער, צו ער קומט צו זיין זון און זאגט אים, געב אכטונג פאר מיין בהמה, נעם עס איבער פארן טאג. אויף דעם זאלסטו אכטונג געבן, הרי אלו כרגלי הבעלים, דארפסט יעצט אכטונג געבן מיט דעם בהמה, זי האט דאך קונה שביתה געווען אויפן זעלבן פלאץ ווי דער באלעבאס, איז אפילו דו רועה אדער דו זון דו קענסט גיין אויף א צווייטן סארט תחום ווי דעם באלעבאס, מוזטו אבער אכטונג געבן נעמען די בהמה נאר ווי דער באלעבאס קען עס גיין. נאך א זאך זאגט מיר די משנה, כלים המיוחדים לאחד מן האחין שבבית, הרי אלו כרגליו. א טאטע האט איבערגעלאזט א ירושה, האט קינדער, האט נאכנישט אויסגעטיילט די ירושה, נאר ס'איז דא עפעס א קלייד וואס דאס טראגט איינער פון די קינדער, יעדער ווייסט ער גייט עס באקומען, ס'איז מיוחד פאר אים, יעצט הגם יעדער איינער האט א חלק אין דעם, יעדער האט א שותפות אין דעם, אבער וויבאלד מ'האט עס מייחד געווען פאר איינעם, זאלסטו וויסן כאפט אן די כלי די תחום פון יענעם ברודער, און ווי ווייט ער קען גיין, אזוי ווייט קען איך עס אויכעט נעמען. ושאין מיוחדין, אבער זאכן וואס מ'האט נאכנישט צוטיילט, הרי אלו כמקום שהולכין, דארף איך עס אכטונג געבן און איך קען נישט נעמען דעם כלי ווייטער ווי אלע ברודערס צוזאמען קענען עס נעמען. און פארדעם, לאמיר זאגן איך האב דא צוויי ברודערס, ראובן מיט שמעון. ראובן האט מחליט געווען דעם שבת דארף איך גיין צו צפון. שמעון האט מחליט געווען דעם שבת דארף איך גיין צו דרום. האט יעדער איינער געלייגט 2000 אמות אוועק פון זיין הויז האט ער געלייגט אן עירוב. אויב אזוי קומט דאך אויס יעצט, ראובן גייט צו צפון, שמעון גייט צו דרום, און זיי האבן בכלל נישט קיין פלאץ וואס ביידע קענען גיין. און אויב אזוי דארף איך לאזן דעם כלי אינעם הויז אריין, איך קום ארויס פונעם הויז, קען איך נישט גיין לינקס נישט רעכטס, קען גארנישט טון דערמיט. פארוואס? ווייל איך דארף גיין, הרי אלו כמקום שהולכין. נאך א דין, השואל כלי מחבירו בערב יום טוב, כרגלי השואל. ווען איך זאל בארגן א כלי פון מיין חבר אויף ערב יום טוב, איז דאס דאך יעצט מיינס, איך קען טון מיט דעם וואס איך וויל, אויב אזוי איז דאס כרגלי השואל אזוי ווי איך קען גיין, הגם ס'באלאנגט צו א צווייטן, אבער איך האב עס יעצט קונה געווען, דעם שבת איז דאס מיינס, באקומט דאס מיין תחום שבת. אבער ביום טוב, אויב קום איך עס בארגן אויף יום טוב, כרגלי המשאיל. האט עס דאך דער באלעבאס נאך געהאט ביי זיך, ס'איז געווען זיינס, האט עס קונה שביתה געווען אויפן זעלבן פלאץ ווי ער האט, און ווי דער באלעבאס קען עס נעמען, דארט יעצט יום טוב דו שואל קענסט עס אויך נאר נעמען אויף יענעם פלאץ. האשה ששאלה מחברתה תבלין ומים ומלח לעיסתה, א פרוי האט זיך געמאכט א חלות, און זי כאפט ס'פעלט זי אביסל, תבלין פעלט זי, אביסל וואסער פעלט זי, אביסל זאלץ פעלט זי, גייט זי צו די חבר'טע און בעט, קען איך בארגן פון דיך? זאגט די משנה ס'איז זייער פיין און וואויל, אבער הרי אלו כרגלי שתיהן, וואס איך מוז יעצט אכטונג געבן, א חלק פון יענעם ליגט דאך אינעווייניג אין מיין חלה, קען איך נישט נעמען די חלה ווי ווייט איך וויל, ס'איז מיין חלה, אבער יענעמ'ס ingredients ליגט דא אינעווייניג, אויב אזוי מוז איך אכטונג געבן, הרי אלו כרגלי שתיהן. רבי יהודה פוטר במים מפני שאין בהם ממש. רבי יהודה זאגט אז איך האב נאר געבארגט די וואסער, די וואסער דאס, דו דארפסט נישט אכטונג געבן ווי די חבר קען נעמען די וואסער, וואסער איז נישט א זאך וואס איז ניכר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען איך עס נעמען די חלה ווי ווייט איך וויל. תבלין מלח דא בין איך דיר מסכים, וואסער דאס זעט מען נישט, און דא דארף איך נישט אכטונג געבן אויף יענעמ'ס תחום. זאגט די הייליגע גמרא, מתניתין דלא כרב דוסא, לכאורה אז מען קוקט אן אונזערע משנה קלאפט דאס נישט מיט רב דוסא, דאס הייסט די משנה האט אונז געזאגט א דין, ווען איך זאל קומען צו מיין פאסטוך און צו מיין זון אויף יום טוב און איך בעט אים, נעם מיין קי פארן טאג, געב אכטונג אויף דעם, הרי אלו כרגלי הבעלים. און לאמיר זען וואס רב דוסא האט גע'פסק'נט אויפן זעלבן דין, דתניא, רב דוסא אומר, ואמרי לה אבא שאול אומר, הלוקח בהמה מחבירו מערב יום טוב. איך קויף זיך א בהמה פון מיין חבר ערב יום טוב, איך האלט מעות קונות, ס'ווערט מיין בהמה, אבער אף על פי שלא מסרה לו אלא ביום טוב, הגם די קי אליינס האב איך נאכנישט באקומען, די sale איז שוין געשען ערב יום טוב, אבער די actual קי האב איך נאר באקומען אויף יום טוב, הרי אלו כרגלי לוקח. זאלסטו וויסן דאס הייסט שוין אז ס'איז דיין בהמה, דו האסט עס געקויפט, ס'איז דיינס, אויב אזוי האט זי קונה שביתה געווען אויף דיין פלאץ און איך דארף עס נעמען כרגלי לוקח. אבער והמוסר בהמה לרועה, ווען איך זאל איבערגעבן צו א פאסטוכער מיין בהמה, אף על פי שלא מסרה לו אלא ביום טוב, כאטשיג וואס איך האב עס נאר איבערגעגעבן אויף יום טוב, הרי אלו כרגלי הרועה. זאגט מיר רב דוסא זאלסטו וויסן, געסט איבער אויף יום טוב דיין בהמה צו א פאסטוכער, הרי אלו כרגלי הרועה. נישט מער די רגלי הבעלעבאס, כרגלי הרועה. און אויף דעם זאגט די גמרא לכאורה מתניתין דלא כרב דוסא. אונזער משנה האבן מיר געזאגט ווען איך גיי צום רועה און איך געב עס אים איבער, איז דאס א חלק פונעם באלעבאס, און דא זעה איך הרי אלו כרגלי הרועה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רב דוסא, נישט קיין פראבלעם, אפילו תימא רב דוסא, ולא קשיא, כאן ברועה אחד, כאן בשני רועים. דא רעדט מען אין פארשידענע מעשות. די משנה רעדט אין א פאל פון שני רועים. דאס הייסט, איך האב נישט געוואוסט גלייך ערב יום טוב ווי גיי איך מארגן איבערגעבן די קי. דאס הייסט ס'איז געווען גאנץ נארמאל איבערצוגעבן א קי, נאר היות איך האב א choice, כ'וואלט עס קענען געבן פאר מיין זון ער מאכט די ארבעט, כ'וואלט עס קענען געבן צו אנדערע פאסטוכער, און וויבאלד ערב יום טוב בין השמשות ווייס איך נאכנישט וועם איך גיי עס איבערגעבן, זאגט מיר די משנה אז דו ווייסט נישט, הרי אלו כרגלי הבעלים. אבער דא רעדט מען אין א פאל וואס מען האט פארקויפט די בהמה, און ס'איז נאר דא איין פאסטוכער, דאס הייסט יעדער איינער געוואוסט אז צום סוף גייט די בהמה אנקומען צום פאסטוכער, און אויב אזוי קען איך עס אנקוקן אפילו שוין יעצט כ'האב עס נאכנישט איבערגעגעבן נאר ביז יום טוב, אבער היות ס'איז שוין קלאר געוואוסט ס'גייט אנקומען צו אים, הרי אלו כרגלי הרועה. און פאר דעם איז דאס בכלל נישט קיין סתירה, די משנה איז אמת, און רב דוסא איז אמת, אז איך האב צוויי האב איך נישט מחליט געווען פארדעם, זאג איך okay הרי אלו כרגלי הבעלים, רב דוסא זאגט נאר דא איינער, אויב אזוי אוודאי הרי אלו כרגלי הרועה. זאגט ער דייקא נמי איך וועל אויך מדייק זיין פון די לשון פון די משנה דקתני לבנו או לרועה. די משנה רעדט זיך אין א פאל וואס איך געב עס איבער פאר מיין זון, איך געב עס איבער פאר מיין פאסטוכער, דאס הייסט מען רעדט דא מען האט א choice. און פאר דעם וויבאלד מען רעדט דא האסט א choice, האב איך דאך נישט געוואוסט בין השמשות ווי די בהמה וועט אנקומען אויף יום טוב, פאר דעם הרי אלו כרגלי הבעלים. און פאר דעם זאגט די גמרא שמע מינה דאס איז אלעס זייער פיין. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, קומט רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן זאגט הלכה כרב דוסא, הלכה איז ווי רב דוסא, איך זאל איבערגעבן א בהמה אויף יום טוב צום פאסטוכער, הרי אלו כרגלי הרועה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומי אמר רבי יוחנן הכי, דו זאגסט מיר רבי יוחנן האט אזוי געזאגט, אמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, רבי יוחנן איז דאך דער וואס האט גע'פסק'נט, יעדעס מאל וואס איך האב א סתם משנה, איז הלכה כסתם משנה. ותנן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, הבהמה והכלים כרגלי הבעלים, כ'זאל איבערגעבן א בהמה, כ'געב עס אויף יום טוב, אדער פאר מיין זון, אדער פארן פאסטוכער, הרי אלו כרגלי הבעלים. און אויב אזוי וואס קומסטו מיר זאגן, הלכה איז אזוי ווי רב דוסא? וואס הייסט? דאך שטימט נישט מיט די משנה, און רבי יוחנן איז דאך דער וואס האט געהאלטן אז הלכה כסתם משנה. אויף דעם זאגט די גמרא וואס פארשטייסטו נישט? ולאו אוקימנא כאן ברועה אחד כאן בשני רועים. מען האט שוין מחליט געווען, מען האט שוין געזאגט ס'איז נישט קיין שום פראבלעם דאס. די משנה איז אמת, רב דוסא איז אמת. די משנה רעדט אז איך האב צוויי פאסטוכערס, ווייס איך נישט וואו ס'וועט אנקומען, הרי אלו כרגלי הבעלים. רב דוסא רעדט אין א פלאץ וואס נאר דא איין פאסטוכער, איז אויב אזוי ווייס איך ס'גייט אנקומען צו אים, הרי אלו כרגלי הרועה. און דאס זאגט פשוט רבי יוחנן. ס'איז אמת, די גאנצע שמועס וואס די גמרא זאגט, ס'איז אמת, אזוי האט טאקע גע'פסק'נט, אבער נישט אז איך פסק'ן ווי אים און נישט ווי אים, זיי קריגן זיך נישט, נאר איך זאג די משנה, די לשון, און די ברייתא, און די גאנצע גמרא וואס האט געזאגט, איז טאקע אמת און אזוי ווערט טאקע גע'פסק'נט. גייט די גמרא נאך א דין, תנו רבנן, אז מען רעדט שוין דא פון די סארט זאכן, לאמיר דא ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, שניים ששאלו חלוק אחד בשותפות, צוויי, ראובן שמעון, גייען זיך בארגן א קלייד בשותפות. יעצט זה לילך בו שחרית לבית המדרש, ראובן דארף עס האבן ווייל ער דארף גיין יום טוב אינדערפרי דארף ער גיין אין בית מדרש דערמיט. וזה ליכנס בו ערבית לבית המשתה, שמעון דארף גיין צו בית המשתה יום טוב נאכט. יעצט פארוואס שטייט יא בית מדרש ערשט? ווייל ס'איז בית מדרש, כבוד בית מדרש, הגם באמת איז עס שפעטער געשען, רעדט מען ערשט פון בית מדרש. יעצט זה עירב עליו לצפון, וזה עירב עליו לדרום. דער ראובן ווען ער האט דא געמאכט אן עירוב, ער דארף גיין צו צפון, דאס הייסט זיין בית מדרש איז אויפן צפון זייט, האט ער זיך טויזנט אמות אוועק פון זיין שטוב, האט ער זיך אוועק געלייגט אן עירוב כדי ער זאל קענען גיין ביז צו זיין בית מדרש. מה שאין כן זיין חבר דארף דאך אנקומען צו די בית המשתה, אבער די בית המשתה איז אויפן דרום זייט, האט ער געלייגט אן עירוב טויזנט אמות אוועק פון זיין שטוב, האט ער אוועק געלייגט דארטן א עירוב. יעצט די שאלה איז, ווי קען איך יעצט נעמען דעם קלייד צו? און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, זה שעירב עליו לצפון, מהלך לצפון כרגלי מי שעירב עליו לדרום. דער וואס גייט יעצט צו צפון, הגם דער מענטש פונעם הויז קען יעצט גיין דריי טויזנט אמות, אבער די קלייד קענסטו נאר נעמען אזוי ווייט ווי דיין חבר וואס האט א שותפות אין דעם, ווי ווייט ער קען גיין. וזה שעירב עליו לדרום, מהלך לדרום כרגלי מי שעירב עליו לצפון. דער וואס קען גיין פערזענליך קען ער גיין דריי טויזנט אמות צו דרום, אבער די קלייד קען ער נאר גיין אזוי ווייט ווי דער מענטש פון צפון קען עס מיטנעמען. לאמיר אביסל בעסער אנקוקן. די צוויי מענטשן האבן דא צוויי טויזנט אמות וואס זיי ביידע קענען גיין. היות יעדער האט נאר אוועקגעלייגט פונעם הויז טויזנט אמות אוועק, האבן זיי צוויי טויזנט אמות וואס זענען אין קאמאן. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, אפילו דו אלס מענטש, דו קענסט גיין ווייטער, דו קענסט גיין צו צפון דריי טויזנט אמות, דו קענסט גיין צו דרום דריי טויזנט אמות. די קליידער אבער קענסטו נאר נעמען אזוי ווייט ווי ביידע קענען עס נעמען, היות איך האב א שותפות אין דעם, קען איך עס נאר נעמען טויזנט אמות צו צפון, טויזנט אמות צו דרום, ווייל דאס איז די חלק וואס ביידע קענען גיין. און נאך מער ווי דאס, אם מיצה את התחום, טאמער יעדער האט אויסגענוצט דעם תחום, הרי זה לא יזיזנו ממקומה. אויב יעדער איינער האט אוועקגעלייגט דעם תחום צוויי טויזנט אמות אוועק פונעם שטוב, קומט דאך אויס, יעצט קען איינער גיין פיר טויזנט אמות צו צפון, אנדערע קען גיין פיר טויזנט אמות צו דרום, אבער קיין פלאץ אין קאמאן קענען זיי נישט גיין, איינער גייט רעכטס איינער גייט לינקס, אבער צוזאמען האבן זיי נישט קיין חלק ווי זיי קענען גיין, און היות דער חלוק די קלייד האט דאך א שותפות ביידע האבן עס צוזאמען גענומען, זאגט דער רבי איד, I'm sorry, איך ווייס דו ווילסט גיין אין בית מדרש, איך ווייס דו ווילסט גיין צו בית המשתה, אבער הרי זה לא יזיזנו ממקומו, ווייל יעדע זאך וואס האט א שותפות אין זיך, מוז איך אכטונג געבן און איך מוז זיך רעכענען מיט יעדע איינער וואס האט א חלק אין דעם. האב איך א חלק וואס איז covered ביידע האבן די זעלבע, אויף יענעם חלק קענסטו עס נעמען. האסטו גארנישט, הרי זה לא יזיזנו ממקומו. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר האט מען געלערנט, שניים שלקחו חבית ובהמה משותפת. ראובן שמעון מאכן זיך א שותפות אין א פאס וויין, אדער א שותפות אין א בהמה. זייער פלאן איז יום טוב גייען מיר דא מסדר זיין די וויין, דו וועסט נעמען האלב, איך וועל נעמען האלב, פיין, א שותפות. זעלבע זאך מיט א בהמה, גענומען א לעבעדיגע בהמה, יום טוב גייען מיר שעכטן די בהמה, דו וועסט נעמען האלב און איך וועל נעמען האלב. און די שאלה איז יעצט, יעצט וואס איך האב עס געשאכטן, יעצט וואס איך האב דא צוטיילט דעם וויין, ווי ווייט קען איך יעצט גיין מיט דעם? און אויף דעם ברענגט די גמרא א מחלוקת, רב אמר חבית מותרת ובהמה אסורה. רב זאגט זאלסטו וויסן, די חבית מותרת. ראובן קען עס נעמען ווי ווייט ער וויל גיין, שמעון קען עס נעמען ווי ווייט ער וויל גיין, יעדער האט זיך אן אנדערן עירוב, יעדער האט זיך אן אנדערע תחום שבת, פיין, יעדער קען גיין לפי זיין תחום. איי יענער האט א חלק אין דעם? אין וויין מאכט מען נישט קיין חילוק, האסט זיך צוטיילט, דאס איז דיינס, דאס איז זיינס, יעדער קען גיין ווי ווייט ער וויל. אבער בבהמה אסורה, די בהמה וואס איך שעכט אויף יום טוב, דא זאג איך שוין נישט דעם דין. די פלייש קען איך נישט נעמען ווי ווייט איך וויל, איך דארף זיך רעכענען מיט מיין חבר. ראובן דארף אכטונג געבן אויף שמעון, און שמעון דארף אכטונג געבן ווי ווייט ראובן קען גיין. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, חבית נמי אסירא, איך מאך נישט קיין חילוק צווישן וויין און פלייש, די זעלבע זאך, גארנישט קען איך נישט נעמען, אונז האבן א שותפות דא, דיינס איז מיינס, מיינס איז דיינס, און פאר דעם מען דארף מען אכטונג געבן, די פלאץ ווי ביידע קענען גיין געזונטערהייט, אבער ווי א פלאץ וואס מען קען נישט ביידע גיין, איז עס אוודאי אסור. נאר פרעגט די גמרא יעצט מאי קסבר רב, לאמיר אביסל אריינקריכן אין שיטת רב, וואס האט ער דא געהאלטן, ער מאכט א חילוק, וויין יא, פלייש נישט, וואס איז די חילוק? פרעגט די גמרא אזוי, אי קסבר יש ברירה, אויב האלט ער פון יש ברירה, און פאר דעם זאגט ער, אה, די וויין איך גיי עס יעצט צעטיילן, הוברר הדבר, דער וואס איך האב גענומען איז ממש נאר מיינס, וואס דו שמעון האסט גענומען איז ממש נאר דיינס, און פאר דעם האב איך קיינמאל נישט געהאט קיין חלק פון דיך, און דו האסט קיינמאל נישט קיין חלק פון מיך, קען איך גיין ווי ווייט איך וויל און דו קענסט גיין ווי ווייט דו ווילסט. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, יש ברירה, פארשטיי איך okay קען איך נעמען דעם וויין. אבער אויב האלטסטו טאקע אז יש ברירה, אפילו בהמה תשתרי, מאך די זעלבע זאך מיטן בהמה. ווען איך צוטייל יעצט די בהמה, האסט גע'שחט'ן, דו באקומסט דיין חלק, איך באקום מיין חלק, לאז מיך גיין ווי ווייט איך וויל און דו זאלסט גיין ווי ווייט דו קענסט גיין, ווייל איך האלט דאך יש ברירה, מיינס איז מיינס און דיינס איז דיינס. בשלמא שמואל פארשטיי איך, אין ברירה, איך האלט נישט פון ברירה. און אויב אזוי אייביג מיינס איז דיינס, דיינס איז מיינס, האבן דא א שותפות אין זיך, אויב אזוי קענסטו נישט גיין מיט דיינס ווי ווייט דו ווילסט, דארפסט זיך רעכענען מיט מיך. נאר דו רב וואס דו האלטסט נישט פון ברירה, ווי מאכסטו דא א חילוק צווישן וויין מיטן פלייש? ואי קסבר אין ברירה, אויב רב האלטסטו איך האלט נישט פון ברירה, אויב אזוי אפילו חבית נמי אסירא, וואלט דאך די חבית פונקט אזוי געדארפט זיין אסור. איז מילא פארשטיי איך נישט, וואס קומסטו דא מחלק זיין צווישן די וויין און פלייש? און פאר דעם זאגט די גמרא לעולם קסבר יש ברירה. לעולם וועל איך דיר זאגן, רב האלט יש ברירה. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט חבית, מיינס איז מיינס, דיינס איז דיינס, יעצט וואס מען האט זיך צוטיילט איז הוברר הדבר למפרע דאס איז געווען מיינס, און איך האב קונה שביתה געווען אויף מיין חלק, דו האסט קונה שביתה געווען אויף דיין חלק, און פאר דעם זענען מיר מסודר, קען איך עס נעמען ווי ווייט איך וויל. איי בהמה דארף איך יעצט פארשטיין פארוואס דארטן נישט? און אויף דעם האלט רב, ושאני בהמה דקא ינקא תחומין מהדדי. וויל רב טענה'ן, פלייש איז אנדערש ווי וויין. וויין קען איך separate ן, מיין טראפ וויין האט נישט קיין שייכות צו דיין טראפ וויין, און פאר דעם קען איך עס separate ן. מה שאין כן ביי פלייש, די בהמה איז א לעבעדיגע זאך, מיין פיס האט א שייכות מיט מיין body, און מיין קאפ האט א שייכות מיטן שוואנץ, דאס הייסט ס'איז איין בהמה, איינער איז יונק פונעם צווייטן, און פאר דעם קען איך נישט קומען צוטיילן מיין פלייש און דיין פלייש, מיין פלייש האט א שייכות צו דיין פלייש, מיין פלייש האט הנאה געהאט פון דיינס, האט יונק געווען פון דיינס, און דיינס האט יונק געווען פון מיינס, וויבאלד דאס איז א זאך וואס איז אזוי combined, intertwined איינס מיטן צווייטן, קען איך נישט קומען זאגן אה, דאס איז מיינס, דאס איז דיינס, און פאר דעם קוק איך אן אז יעדער איינער אין מיין פלייש ליגט א חלק פון דיך, און אין א חלק פון דיין פלייש ליגט א חלק פון מיך, מוזטו אכטונג געבן, אויפן פלאץ ווי ביידע קענען אנקומען, עמער ביידע גיין, אבער ווייטער ווי דאס קען איך נישט גיין. אמר ליה רב כהנא ורב אסי לרב, קומט רב כהנא מיט רב אסי צו רב און זאגן, איך הער דיין לומדות, אבער לאמיר אביסל אריינקלערן. לאיסור מוקצה לא חששו, לאיסור תחומין חששו? לאמיר יעצט אריינקלערן. ראובן האט באקומען זיינס, שמעון האט באקומען זיינס. ראובן וויל זיך זעצן, ער וויל גיין עסן זיין פלייש. מעג ער דאס גיין עסן? עס וועט זאגן יא, פארוואס נישט? מ'האט גע'שחט'ן, יום טוב מעג איך שעכטן, ס'איז מיינס פלייש, פארוואס זאל איך נישט קענען עסן? גיין עסן מיין חבר'ס פלייש? דאס קען איך לכאורה נישט. פארוואס? ווייל איך ווייס קלאר אז מיין שטיקל פלייש, דאס גיי איך עסן אויף יום טוב, איז אנן סהדי אז ראובן האט זיך מקצה געווען פונעם פלייש פון שמעון, דאס איז זיין פלייש, איך האב נישט קיין שייכות מיט זיין פלייש, איז אוודאי פאר מיר ראובן, איך קען נישט גיין עסן שמעון'ס פלייש. די זעלבע זאך איז אויך פארקערט, שמעון ווייס, איך גיי באקומען מיין חלק, און דווקא מיין חלק דאס איז מיינס, ראובן'ס, איך האב נישט קיין שייכות מיט דעם. דאס הייסט יעדער האט זיך מקצה געווען פונעם חבר'ס שטיקל. אבער נאכאלץ זאגסטו אז מיין שטיקל קען איך עסן, ראובן קען גיין עסן זיין אייגענע שטיקל, שמעון קען עסן גיין עסן זיין אייגענע שטיקל. פרעג דיר רב, איין מינוט, דו ביסט דאך אלעס מסכים צו דעם. אבער איין מינוט, ביסטו נישט דער וואס האט געזאגט אז איינס איז יונק פונעם צווייטן? אויב אזוי קומט דאך אויס ווען איך גיי דא עסן, עס איך א שטיקל, א חלק פון מיין חבר, אויף מיין חבר'ס פלייש האב איך זיך מקצה געווען. ווען שמעון גייט עסן, עסט ער דאך אביסל פון ראובן. און ער האט זיך דאך מקצה געווען פון ראובן. און אויב אזוי ווי קענסטו זאגן אז ראובן מעג עסן זיין פלייש, שמעון מעג עסן זיין פלייש, ווען איינער האט אין זיך א שטיקל פון יענעם, איז וואלט געדארפט זיין מוקצה. נאר וואס מ'זאגט נישט יונקא מהדדי. פרעג איך דיר, ביי מוקצה זאגסטו נישט יונקא מהדדי, און אויף איינמאל קומסטו צו תחומין קומסטו מחדש זיין יונקא מהדדי. לכאורה רב, דיין לומדות קלאפט נישט. אויף דעם זאגט די גמרא נאר שתיק רב. רב געבליבן שטיל, האט גארנישט צוריק געענטפערט. די ראשונים קלערן שוין וואס הייסט גארנישט צוריק געענטפערט? ער האט נישט געהאט קיין תירוץ? ער איז געווארן אפגעפרעגט? האט ער געהאלטן אה, אזא נארישע שאלה דאס גיי איך אפילו נישט פארענטפערן. די ראשונים קריגן זיך אין דעם ווי מען קוקט עס אן. אבער פרעגט די גמרא יעצט למעשה מאי הוה עלה? אקעי, תכלית. קיין קלארע הסבר אויף רב האב איך נישט. איז למעשה וואס איז דא גע'פסק'נט געווארן? און אויף דעם זאגט די גמרא רבי אושעיא אמר, רבי אושעיא זאגט יש ברירה. מען קען נישט מחלק זיין צווישן וויין און פלייש. יש ברירה מיינט איך ווייס דאס איז מיינס און דאס איז דיינס. נישט קיין חילוק צו ס'איז וויין נישט קיין חילוק צו ס'איז פלייש. דיין וויין, נעם עס ווי ווייט דו קענסט גיין. דיין פלייש, נעם עס ווי ווייט דו קענסט גיין. שמעון, טו די זעלבע זאך. ווייל יש ברירה. איך האב באקומען מיינס, ער האט באקומען זיינס, און יעדער קען נעמען זיינס און גיין ווי ווייט ער קען נאר גיין. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט אין ברירה, ניין, נישט דא קיין ברירה, און פאר דעם נישט דיין פלייש און נישט דיין וויין קענסטו גיין נעמען, וויבאלד אין ברירה, האסטו דאך אביסל פון מיך, איך האב אביסל פון דיך, און אויב אזוי דארף יעדער אכטונג געבן אז מען קען נאר גיין אויף אזוי ווייט ווי ביידע קענען גיין. פרעגט די גמרא וסבר רבי אושעיא יש ברירה, האלט דען טאקע רבי אושעיא אז יש ברירה? פרעגט ער אזוי, והתנן אונז האבן דאך געלערנט, המת בבית ולו פתחים הרבה, א מענטש האט א הויז וואס א מת איז געשטארבן אינעווייניג, יעצט מיין הויז האט עטליכע טירן דארטן, יעצט איך ווייס נישט פון ווי די מת גייט ארויסקומען, און פאר דעם איז די הלכה כולן טמאין זאגט מיר די משנה, אלע טירן אלע זענען טמא. דאס הייסט אזוי, די הויז אליינס אוודאי ווערט טמא, די מת ליגט אינעווייניג, ס'איז מטמא באוהל. זאכן וואס ליגן אינעם door frame אינעווייניג, היות איך ווייס נישט פון וועלכע טיר די מת גייט ארויסקומען, זאלסטו וויסן כולם טמאים, ווערן אלע טירן יעדע זאך וואס ליגט אונטער יענע טיר, אלעס ווערט טמא, ווייל ער איז א potential candidate אז די טומאה גייט ארויסקומען דארטן. נפתח אחד מהן, יעצט ווען איך האב געעפנט א טיר, הוא טמא, וכולן טהורין. פון יעצט און ווייטער ווייס איך קלאר אז די טומאה גייט ארויסקומען לאמיר זאגן די מיטלערע טיר, דאס האט זיך יעצט געעפנט, ווייס איך אז די אנדערע זענען מער נישט קיין candidate פאר טומאה, איז יעדע זאך וואס גייט יעצט און ווייטער אריינקומען under די door frame, עט נישט ווערן טמא, ס'איז אלעס טהור. וואס איז אבער ווען נאר חשב להוציא באחד מהן? ווען איך האב נאר געטראכט איך גיי עס ארויסנעמען דורכן מיטלערע טיר, איך האב נישט געטון קיין פעולה, איך האב נאר געטראכט, או בחלון שיש בו ארבעה על ארבעה, אדער א פענסטער וואס איז געווען דארטן, וואס איז געווען ארבעה על ארבעה, איך וואלט געקענט ארויסנעמען די מעסטן פון דארטן. אויף דעם זאלסטו וויסן, מצלת על הפתחים כולן, ראטעווע דאס אויף די אלע זאכן וואס ליגן אין די entrances. וואס הייסט? בית שמאי אומרים, בית שמאי זענען מסביר און זאגן אזוי, והוא שחשב עליו עד שלא ימות המת. אויב פאר די מת איז געשטארבן, האסטו שוין געוואוסט, איך האב נישט געטון קיין פעולה, נאר איך האב געטראכט, איך גיי עס ארויסנעמען דורך די מיטלערע טיר. יעצט אפילו ווען די מת איז געשטארבן און זאכן זענען געלעגן אויף די זייטליכע טירן, מאכט עס נישט אויס. וויבאלד מיין מחשבה האב איך שוין געהאט איך גיי עס ארויסנעמען דורכן מיטלערע טיר, ווייס איך די טומאה גייט ארויסקומען פון דארטן, און זאכן וואס ליגן אונטער די אנדערע טירן ווערן נישט טמא. ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, אף משימות המת, אפילו ווען די מת איז שוין געשטארבן, און יעצט טראכט איך, זאכן וואס גייען ארויסקומען פון די, איך גיי ארויסנעמען די מת דורכן מיטלערע טיר, איז אויב אזוי העלפט עס אויכעט. ואיתמר עלה, און אויף דעם האט מען געהאט, אמר רבי אושעיא, קומט רבי אושעיא און ער איז מסביר שיטת בית הלל און זאגט אזוי, ווען בית הלל זאגט מיין מחשבה העלפט אפילו יעצט נאכדעם ווען די מת איז שוין געשטארבן, העלפט עס דווקא לטהר פתחים מכאן להבא. זאכן וואס זענען שוין געווען אונטער די טיר פאר מיין מחשבה, עט עס נישט העלפן. וואס עט העלפן איז נאר מכאן להבא, דאס הייסט מיין מחשבה איז אזוי גוט ווי איך האב געעפנט א טיר. בית שמאי געהאלטן מיין מחשבה איז גארנישט ווערט, אויב דו האסט געהאט א מחשבה פאר ס'איז געשטארבן פיין, אבער איינמאל ס'איז געשטארבן איז דיין מחשבה גארנישט ווערט. און בית הלל זאגט ניין מחשבה איז יא ווערט. אבער זאגט רבי אושעיא ס'איז ווערט אבער נאר מכאן להבא. אויף צוריק? ניין אוודאי נישט. ווייל אויב זאגסטו ס'וואלט געהאלפן אויף צוריק אויכעט, דאס מיינט אז יש ברירה. אבער רבי אושעיא האלט דאך נישט פון ברירה, און פאר דעם זאגט ער מיין מחשבה העלפט נאר פון זאכן וואס גייען אנקומען אונטער די טיר פון יעצט און ווייטער. קען איך דאך מדייק זיין מכאן להבא אין למפרע לא. זעסט דאך אז למפרע נישט ווייל ער האט נישט געהאלטן פון ברירה. און אויב אזוי פרעג איך דיך, זע איך דאך קלאר פון דא אז רבי אושעיא איז נישט געווען דער וואס האט געהאלטן פון ברירה. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? איך האב דיר געפרעגט א שאלה. מיין פאס, מיין וויין. קען איך עס גיין נעמען ווי ווייט איך וויל צו נישט? האט רבי אושעיא געזאגט יא, קענסט עס נעמען, יש ברירה. אויב אזוי מיינס איז דיינס, מיינס איז מיינס, דיינס איז דיינס און פאר דעם קען איך עס נעמען ווי ווייט איך וויל. אבער איך זע דאך פון דא רבי אושעיא איז נישט געווען דער וואס האט געהאלטן פון ברירה. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? און פאר דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט איפוך, רבי אושעיא אמר אין ברירה ורבי יוחנן אמר יש ברירה, ביסט גערעכט, רבי אושעיא איז דער וואס האט געהאלטן אין ברירה, און פאר דעם מיין וויין און מיין פלייש, מיינס איז דיינס, דיינס איז מיינס, אין ברירה, פאר דעם קען מען עס נאר נעמען ווי ווייט יעדער איינער קען גיין צוזאמען. מה שאין כן רבי יוחנן אמר יש ברירה, רבי יוחנן איז דער וואס האט געהאלטן אז יש ברירה, און פאר דעם רבי יוחנן איז דער וואס האט געהאלטן, דיין וויין, דיין פלייש, נעם עס ווי ווייט דו קענסט נאר גיין, איי דיין חבר, ניין, ברירה, מיינס איז מיינס און דיינס איז דיינס. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער פרעגן, ומי אית ליה לרבי יוחנן ברירה, רבי יוחנן האלט דען טאקע פון ברירה? און דאס וועלן מיר זען אין די קומענדיגע שיעור.